La livella sarebbe quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna le da fa questa crianza, ognuna ha da tre questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado. E con dei fiori adorno il logolo marmoreo di Vicenza. Quest'anno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Madonna, se ci pensi che paura, ma poi facette un'anima e coraggio. Il fatto è questo, statevi a sentire. S'avvicinava l'ora della chiusura, io toma toma stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che la corona in coppa a tutto, sotto una croce fatta in lampadine, tre mazze rose con una lista a lutto, cannella, cannelotte e sei lupine. Proprio attaccata alla tomba di sto signore c'è stava una tomba piccerella abbandonata senza manco un fiore, per segni solamente una crocella. E 'ncopp' 'a croce appena si leggeva, Esposito Gennaro netturbino. Guardannela cu pena me faceva, stu puorto senza manco nu lumino. Eh, questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatto quasi mezzanotte. E i' rummanette 'nchiuso, prigioniero, muorto 'e paura, annanze 'e cannelotte. Tutt'a nu tratto, che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensaje stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, dormo, o è fantasia? Ato che fantasia, era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, 'o brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se retirano a chest'ora. Ma putevano sta 'a me quase nu palmo, quando 'o Marchese se fermaje 'e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei sapere con quale ardire e come avete osato farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va si rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Fate d'uopo quindi che vi cercate un altro fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è stata colpa mia, è stata ma mugliera a fa sta fesseria. Si fosse vivo, io vi farei contento. Piglia sta casciarella quattro ossa e proprio mo, a sto momento, mi trasisse n'ata fossa. E cosa aspetti, turpo e malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza? Se non fosse stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. E piglia sta violenza! Famme vedè. A verità, Marchè, mi so scucciato. Ma che te credi di essere, nu Dio? Ma vuò capì ca morto sei tu e morto so pure io? Ognuno quando è nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti, paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Ma quale Natale Pasqua e Epifania? Ma tu vuò mette 'int'a sta cervella ca si' malato ancora 'e fantasia? A morte sa che d'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasienno 'int'a stu canciello, ha fatto 'o conto ca ha perso 'a vita, 'o titolo e pure 'o nomme. Tu ancora nun t'ha fatto stu conto. Perciò, nun fare 'o restivo. Supportame vicino, che t'importa? Sti pagliazzate li fanno li vivi, nui siamo seri, apparteniamo 'a morte. 'A morte 'o ssaje che d'è? È una livella, nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perzo tutta 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Perciò stamme a sentì, nun fa' 'o restivo, suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive, nuje simme serie, appartenimmo 'a morte. Porca miseria!